Gurti chalukgui cherai rok thwinani lamao klainani nangkha. Video no jengnani swkang norok jotono no request khlaina muchungo je ani channel o kwtal wngkha ke channel no subscribe khlai di tei pas ni bell icon chinano bo tapok di tamni hingke norok ni thani ani video jotoni slai swkang sogoinani bagui hingke phaidi yang ayang kok salayawi video no chenglai sinai. Tongthok jathok tonglai thaniwo hamya gotna gotor gotinani nangkha. Sri Lanka ni Jaffna Pentru Point o adino chalukgui tongmani gurti chaluknani kaisa competition. Tei je aro competition o winner ongnai bini bagui bo puroskar kotor rwjaknai hinui ah jagao sajak. Aboni bagui jotono janija gurti je kaham khe khlai mansa khlai laiui competition o participate khlainani bagui joto borok no ah jagao involve wnglaikha. Tei o bagui no o competition o participate nana bagui kaisa group ni dol rok kaisa belai kheno gurti kotorma khlaiui swnamui naharka. Kaisa group dol miliui gurti swnam paimani yagulo kotorma khlaiui o gurti kaham ke de samung khlai chodo choli cholia bida bir birya obono nainani bagui borok kaisa mato tlangui thangka obono test khlainani bagui competition o participate khlainani swkang. Joto bayap song eklogi miliui o gurti ni dwkhui török khlaiui yakarui tongo nokbar je uri tongsa. Tei gurti bo haike no nokbar bai baksa török khai sakao no kasaui tongo. Phiaba achomsa nokbar jorao sarik sanja jorao achomsa nokbar phai rimani bagui o gurti bo kuchuk sakao nokbar bai baksa kobon nani chengkha. Tei jorao joto bayap song o gurti ni dwkhui eba khiba khwtwng romjak obono khe jotono yakarui rwbaikha phiaba jorao tei masa hinkhe yakarya. Tei gurti bai baksa no tongthokjagui biro wngui tongkha. Tei omo haike no biro wngruk wngui aste aste khlaiui kuchuk sakao kanani chengkha o gurti bo nokbar bai baksa. Tei aboni logi no o borok bo gurti bai baksa török sakao birerök wngui thangka. Tei kaisa török birmang kuchuk saka 30 foot sakao o chwla gurti romui tongnai. Tei amsuk jora kwchamani yagulo kunu dino phano obo possible ya je aroni hoite baklai phai mannai muchung phano se aroni hoite baklai phai manya. Jodi aroni hoite baklaina nangkha hinkhe yakungyak eba kheba bokrok sak dukhu manui deranai. Viral video o nugui mankha je gurti bai baksa o chwla dwkhui romui kobonjak kuchuk sakao. Tei kuchuk sakani hoite banchiridi hinui chirik tongkha. Tei tolani hoite bo bini dol rok belai kheno wala laijak tei chirik laijak kirijak laiui. Tei dol rok bo jorao o khwtwng no yakarui ready hinui chirik tongkha. Phiaba omo kunu dino possible ya je amsuk kuchuk sakani hoite yakarui tolao survive khlaiui banchi mannai. Aboni bagui o gurti romjak chwla bo yakarak liya kirijagui. Phiaba achomsa nokbar kisa komimani yagulo o gurti bo kisa khlaiui török khlaiui tolao ongkhornani chengkha. Tei afuru khe no o chwla bo achomsa kaisa khlaiui baklaiui phaikha. Jephru 15 meter hacheo ongkhorui phaio jora khe no aroni hoite baklaika tei haike no bini jaan bo banchikha. Aboni bagui joto lukurok no sanani muchungo je cheng haino tongthok jathok ke thwnglai phano omo hai kok rok eba kheba samung no khel khlaina nango. Joto samungo no deramung tongo aboni bagui no joto samung no khel khlainani nango.